15 मध्ये हाम्रो लास्टबाट जोड्दाखेरि 11 नम्बरको हु वन द प्राइज नोबेल प्राइज इन द 2024 भनेको छ 2024 को नोबेल पिस प्राइज भनेको चाहिँ नियोन हिडानकोले पायो। हु आर द फर्स्ट पर्सन टु किल द कोत पर्वमा पहिलो व्यक्तिको अभिमान सिंह बस्नेत। हु आर द फर्स्ट पर्सन टु किल्ड इन द कोत मासार्सीमा मर्ने पहिलो व्यक्ति भनेको अभिमान सिंह बस्नेत। विच च्याप्टर द सिभिल सर्भिस एक्ट द नेपाल कन्टेन्ट द कोड अफ कन्डक्ट भनेको च्याप्टर 7। विच च्याप्टर अफ द सिभिल सर्भिस एक्ट एज द नेपाल कन्टेन्ट द कोड अफ कन्डक्ट भनेको च्याप्टर 7। विच अफ द फलोइङ इन्फर्मेसन इज नट इन्क्लुडेड इन द सिटिजन चार्टर भनेको पर्सनल डिटेल अफ द सर्भिस सिकर चाहिँ छैन। लिस्ट अफ द सर्भिस प्रोभाइडेड छ, रिक्वायर्ड डकुमेन्ट फर सर्भिसेस छ, टाइम ड्युरेसन फर सर्भिस छ, पर्सनल डिटेल अफ द सर्भिस सिकर चाहिँ छैन। विच अफ द फलोइङ इन्फर्मेसन इज नट इन्क्लुडेड इन द सिटिजन चार्टर भनेको पर्सनल डिटेल अफ द सर्भिस सिकर चाहिँ छैन। विच प्रोभिन्स इन द नेपाल सेयर द बोर्डर विथ इन्डिया भनेको मधेस र लुम्बिनी। विच प्रोभिन्स अफ द नेपाल विथ सेयर द बोर्डर विथ ओन्ली इन्डिया भनेको मधेस र लुम्बिनीले चाहिँ इन्डियासँग मात्र सेयर गर्छ। नेपाल चाहिँ 2024 को अनुसारको पिस इन्डेक्समा 80औं नम्बरमा थियो। 2024 को पिस इन्डेक्समा नेपाल 80औं नम्बरमा थियो। विच नोन एज द फादर अफ ह्युमन रिलेसन एप्रोच भनेको इल्टनमा आयो। विच नोन एज द फादर अफ ह्युमन रिलेसन एप्रोच भनेको इल्टनमा आयो। वाट इज द नेसनल टार्गेट फर द अनइम्प्लोइमेन्ट रेट एकोर्डिङ टु द 16 इयर प्लानको भनेको 5% घटाउने भनेको छ। 16औं योजनाको चाहिँ अनइम्प्लोइ रेट चाहिँ कतिमा झार्ने भनेको छ 5%मा। वाट इज द नेपाल टार्गेट फर द अनइम्प्लोइ रेट एकोर्डिङ टु द 16 5 इयर प्लान भनेको 5% इन इच डिस्ट्रिक्ट डु द बनकरैया पिपल रिसाइड भनेको बनकरैया भनेको मकवानपुरमा बस्छन्। बनकरैया मकवानपुर भन्ने मकवानपुरमा बस्छन्। विच कन्ट्री इज मोस्ट रिसेन्टली स्टार्ट डिप्लोमेटिक रिलेसन विथ नेपाल भनेको किरिबाटी। विच कन्ट्री मोस्ट रिसेन्टली इस्टाब्लिस द डिप्लोमेटिक रिलेसन विथ नेपाल भनेको किरिबाटी। विच कन्ट्री रिसेन्टली इस्टाब्लिस द डिप्लोमेटिक रिलेसन विथ नेपाल भनेको 2024 मा चाहिँ भर्खरै किरिबाटी किरिबाटी भन्नेले चाहिँ नेपालसँग डिप्लोमेटिक रिलेसन राखेको मोस्ट रिसेन्टली स्टार्टेड डिप्लोमेटिक रिलेसन किरिबाटी। वेन डिड नेपाल सर्भ एज अ नन पर्मानेन्ट मेम्बर इन द युनाइटेड नेसन सेक्युरिटी काउन्सिलमा 1969 69 70 88 89 69 70 88 89 1969 70 88 89 चाहिँ नेपालले के गर्यो भन्दाखेरि सर्भ एज अ पर्मानेन्ट मेम्बर अफ द युनाइटेड नेसन नन पर्मानेन्ट मेम्बर अफ युनाइटेड सेक्युरिटी काउन्सिल कहिले 1969 70 88 89 मा चाहिँ। हाउ मेनी मेम्बर आर देयर इन द बिमस्टेक भनेको 7वटा। बिमस्टेकमा 7वटा छ। वेन डिड नेपाल साइन रामसार कन्भेन्सन वेटल्यान्डमा नेपालले डिसेम्बर 17 1987 मा। वेन डिड नेपाल साइन द रामसार कन्भेन्सन अन वेटल्यान्ड भनेको चाहिँ 17 डिसेम्बर 1987। 17 डिसेम्बर 1987। देखि 70 एन्ड 1988 देखि 1989। बिमस्टेकमा 7वटा देश रहेका छन्। रामसारमा नेपालले डिसेम्बर 17 1987 मा साइन गरेर विच अफ द फलोइङ नट एसेन्सियल इलिमेन्ट अफ पब्लिक पोलिसी भनेको पोलिटिकल प्रोपागेन्डा इज नट एसेन्सियल फर द पब्लिक पोलिसी इम्प्लिमेन्टेसन डिसिजन मेकिङ र पब्लिक इभ्यालुएसन चाहिँ हो। पाटनको कृष्ण मन्दिर कसले बनाएको छ भन्दाखेरि किङ सिद्धि नरसिंह मल्ल। पाटनको कृष्ण मन्दिर चाहिँ किङ सिद्धि नरसिंह मल्लले बनाएका थिए। विच डिस्ट्रिक्ट आर द हाइएस्ट नम्बर अफ म्युनिसिपालिटी भनेको हाइएस्ट भनेको चाहिँ रौतहटमा छ। रौतहटमा हाइएस्ट म्युनिसिपालिटी, धादिङमा चाहिँ हाइएस्ट मेट्रोपोलिटन। द एजुकेसन डे इज अब्जर्भ एजुकेसन डे शिक्षा दिवस भनेको जनवरी 24। एजुकेसन डे इज अब्जर्भ इन जनवरी 24। वाट डज द ब्लू ह्याट रिप्रेजेन्ट इन द म्यानेजमेन्ट एकोर्डिङ टु द सिस थिङ्किङ ह्याट मेथडमा ब्लू ह्याटले भनेको
प्रोसेस कन्ट्रोल एन्ड अर्गनाइजेसन। ब्लु ह्याटले चाहिँ के रिप्रेजेन्ट गर्छ अरे भने प्रोसेस कन्ट्रोल एन्ड अर्गनाइजेसन। पाटन कृष्ण मन्दिर भनेको किङ सिद्धि नरसिंह मल्लले हो। एजुकेसन डे जनवरी 24 हुन्छ। ब्लु ह्याट भनेको प्रोसेस कन्ट्रोल एन्ड अर्गनाइजेसनले गर्छ। विच वाज द लेटेस्ट ल्याङ्ग्वेज विथ गोर्खापत्र पब्लिस भनेको भाम्ब्लु राई। विच वाज द लेटेस्ट ल्याङ्ग्वेज इन विच गोर्खापत्र इज पब्लिस भनेको भाम्बुले राई। हु साइन द सिन्धुली ट्रिटी गोल्डेन ट्रिटी अन द बिहाफ अफ नेपाल भनेको चाहिँ चन्द्रशेखर उपाध्याय र गजराज मिश्रले। भनेपछि नेपालको तर्फबाट सुगौली सन्धिमा कसले साइन गरेको थिए भन्दाखेरि चन्द्रशेखर उपाध्याय र गजराज मिश्र। विच वाज द फर्स्ट स्पेस क्राफ्ट टु रिच द स्पेस भनेको चाहिँ भोस्टोक वान। विच वाज द फर्स्ट स्पेस क्राफ्ट टु रिच द स्पेस भनेको भोस्टोक वान। विच वाज द फर्स्ट स्पेस क्राफ्ट टु रिच द स्पेस भनेको भोस्टोक वान। हाउ मेनी सब हेडिङ आर लिस्टेड अन्डर द स्केड्युल 8 अफ द कन्स्टिट्युसन अफ नेपाल भनेको 21। हाउ मेनी सब हेडिङ आर लिस्टेड अन्डर द स्केड्युल 8 अफ द कन्स्टिट्युसन अफ नेपाल भनेको 21। वाट इज द अल्टिट्युड अफ द गोब्रेसल्ला पाइनस विली चिनिया फाउन्ड इन नेपाल भनेको 2100 देखि 3300। भनेपछि के अरे गोब्रेसल्ला पाइनस विली चिनिया भनेको 2100 देखि 3300 मिटरको उचाइमा पाइन्छ। साल्पा पोखरी भोजपुरमा छ। फिसकल इयर 2081-82 मा चाहिँ वाट इज द पर्सेन्टेज लेखेर करेन्ट एक्सपेन्डिचर भनेको 61.31%। इन फिसकल इयर 2081-82 द पर्सेन्टेज एलोकेटेड फर द करेन्ट एक्सपेन्डिचर भनेको 61.38। विच वर्ड डज नट बिलोङ विथ द इच अदर भनेको वुड, टुलिप, रोज अनि डाइसी र बर्डमा चाहिँ बियुडी बर्ड मिल्दैन। स्टेटमेन्ट पपुलेसन इन्क्रिज कपल विथ द डिप्लोइडिङ रिसोर्सेस अन द गोइङ टु बी द सिनारियो अफ द मेनी डेभलपिङ country in a day's conclusion. The population of the developing country will not continue in increasing the future. It will be very difficult for the government to develop in the country to provide the people decent quality of the life. Only conclusion second चाहिँ follow गर्छ अरे। Population increase coupled with the depleting resources in the going to be the scenario of the main developing country in many days to come भयो। Conclusion firstले के भन्छ भने population of the developing country will not continue to increase in the future. It will be very difficult for the government to develop in the country to provide people decent quality of the life. Only conclusion second चाहिँ follow. Window is to pen as a book is page. Window को पेन भने जस्तै पेन भने जस्तै बुकको चाहिँ पेज हुन्छ। फ्लोको रिभर भए जस्तै स्ट्याग्नेन्टको पुल हुन्छ। फ्लोको रिभर भनेपछि STAG अनि स्ट्याग्नेन्टको चाहिँ पुल हुन्छ। लुक एट द सिरिज 3 4 7 8 11 12। 3बाट 4 4बाट 7 7बाट 8 अनि फेरि 11बाट 12 भनेपछि अब अर्को रुट भनेको 3मा 4 जोड्दा 7। यो हेरौँ हाम्रो के 3बाट 4 4बाट 7 7बाट 8 8बाट 11 11बाट 3मा 1 जोड्दा 4 4मा 3 जोड्दा 7 भयो। फेरि 7मा 1 जोड्दा 8 8मा 3 जोड्दा 11 भयो। फेरि 11मा 1 जोड्दा 12 12मा 3 जोड्दा 13 जोड्दा 15। यसरी गएको छ भनेपछि के हुन्छ 15। अड एन्ड आउट भनेको छ 10 25 45 54 60 70 80मा त अब हाम्रो नमिल्ने भनेको 54लाई 5 ले डिभाइड जाँदैन, 54 नमिल्ने भइहाल्यो। त्यस पछाडि 32 को भनेको नम्बर जस्तो 1 2 3 6 9 18 भनेपछि 1 2 2 भयो अनि 2मा 1.5 जोड्यो भने 3 भयो। फेरि 3 2 जा 6 फेरि 6मा 1.5 मल्टिप्लाई गर्यो भने 9 भयो। 9 2 जा 18 18मा 1.5 मल्टिप्लाई गर्दाखेरि 27 भनेपछि 27 हुने भयो। त्यस पछाडि अ मेन वाक 5 किलोमिटर टुवर्ड द साउथतिर 5 किलोमिटर एन्ड टर्न टु द राइट इस्ट वेस्ट नर्थ साउथ एन्ड टर्न टु द राइट। After walking 3 kilometers, he turned to the left and walked 5 kilometers. Now which direction he from starting place भनेको छ 33 को। भनेपछि त टर्न राइट एन्ड walking 3 kilometers भनेपछि त कुन डिरेक्सनमा छ साउथ वेस्ट।
साउथ वेस्टमा छ अनि साउथ वेस्ट भइहाल्यो। एरेन्ज द मिनिङफुल सिक्वेन्स भनेको फ्यामिली मेम्बर कम्युनिटी लोकालिटी कन्ट्री। सबभन्दा सुरुमा मेम्बरबाट फ्यामिलीबाट लोकालिटीबाट कम्युनिटी अनि कन्ट्री भनेपछि सबभन्दा सुरुमा मेम्बरबाट फ्यामिलीबाट कम्युनिटीबाट लोकालिटीबाट कन्ट्री हुने भयो। ELFAGLHAILJE पछाडि KLLA आउने रहेछ, KLLA अनि MLNA त्यसरी आउँछ। इफ 20% अफ द A इज इक्वल टु द B देन द B% अफ द 20 इज सेम भनेको छ। ल सबभन्दा सुरुमा पर्सेन्टेज गिभन भनेको 20% अफ A भनेको B छ। दिस क्यान बी रिटन एज B इज इक्वल टु 20/100 इन्टु A इज इक्वल 0.2A भन्यो। 9 फाइन्ड द B% अफ द 20 द भ्यालु B/100 इन्टु 20 भनेको सब्स्टिट्युट B इज इक्वल टु 0.28 भ्यालु भनेको 0.2/100 इन्टु 20 भनेको कति हुन्छ 4A/100 इज इक्वल टु 4% अफ 1 भनेको 4% अफ A प्रोफिट अफ द 4% हुने भयो। त्यस पछाडि अर्को छ इफ द सेलिङ प्राइस इज डबल प्रोफिट इज ट्रिपल फाइन्ड द प्रोफिट पर्सेन्ट। यसको लागि अब 100 हाल्नुपर्छ। इफ द इनिसियल प्राइस भनेको SP माइनस CP हुने भयो। SP माइनस CP अफ द इफ सेलिङ प्राइस इज डबल 2SP हुने भयो अनि प्रोफिट भनेको चाहिँ 3P हुने भयो भनेपछि 3SP माइनस CP इज इक्वल टु 2SP माइनस CP हुन्छ। 3SP माइनस CP इज इक्वल 2SP माइनस CP भने चाहिँ SP इज इक्वल 2CP। प्रोफिट भनेको कति आउने भयो भन्दाखेरि प्रोफिट पर्सेन्टको प्रोफिट बाई CP इन्टु 100 भनेको CP प्रोफिट नै CP बाई CP इन्टु 100 भने कति आयो 100% नै आउने भयो। त्यस पछाडि अर्को छ 6 men in a boy can do a piece of work in 10 days while 26 and 48 boy can do a same work in 2 days. The time taken by the 15 men and 20 boy doing the same work will be भनेर भनेको छ। भनेपछि सबभन्दा फर्स्ट एफिसिएन्सी अफ द वर्क बिट्विन द मेन M and the boy with the total work भनेको 6M plus 8B into 10 must be equal to 26M plus 48B into 2 days गर्ने। त्यसपछि 60M plus 80B is equal to 52M plus 96B गर्ने। 8M is equal to 16B is equal to 1M is equal to 2B गर्ने। 2B हुने त्यो रिलेसन क्यालकुलेट टोटल वर्क इन टर्म अफ द बोइज भनेको चाहिँ 6M इज इक्वल टु 8B भनेको कति हुन्छ 6 इन्टु 2B भनेको प्लस 8B भनेको जम्मा 20B हुने भयो। 12 प्लस 8 भनेको 20B टोटल वर्क भनेको 20 बोय इन्टु 10 भनेको 200 बोय पर डे। फाइन्ड द स्ट्यान्ड 15 र 20 जोड्यो भने 15 दुनी 30 30 र 20 भनेको त्यहाँ हेर्दाखेरि 50 भयो। क्यालकुलेट टाइम डेज बाई द टोटल वर्क बाई द ग्रुप भनेको 250 भनेको कति हुन्छ 4 डे हुन्छ। यति त सकियो भनेपछि अब चुज द अल्टरनेटिभ मिरर इमेज भन्ने बित्तिकै के त्यो त इलिमिनेट भइहाल्यो। ए भने 4 नम्बरको हुने रहेछ KAQODI 5 हो त्यो 4 नम्बर। स्टडी अफ द फलोइङ टेबल यो छोडिदिएँ मैले। फाइन्ड द सिरिज सल्भ द विच कन्टिन्यू द सिरिज इस्टाब्लिस बाई द 5 प्रब्लम फिगर भनेको छ। यो एउटा क्लकवाइज हुँदै जान्छ अर्को एन्टी क्लकवाइज हुने ठिकै छ। सेलेक्ट द फिगर विल रिप्लेस द क्वेसन मार्क त्यो भनेपछि त्यो दुईवटा त्यो हुन्छ त्यस्तो भनेपछि अब त्यो चाहिँ हो यो चाहिँ अब दुई नम्बरको त्यो एउटा हुने भयो यो चाहिँ दुईवटा हुने भयो। ठिक छ। चुज द फलोइङ फिगर इज डिफ्रेन्ट फ्रम द रेस्ट भनेको चाहिँ ठिकै छ। फोको चाहिँ डिफ्रेन्ट फ्रम द रेस्ट फोको चाहिँ डिफ्रेन्ट फ्रम द रेस्ट भयो। त्यहाँ पनि हुन्छ। फाइनली कम्प्लिट द प्याटर्न कम्प्लिट गर भनिरहेछ। 3 नम्बर फोको डी त्यस्तो हुने छ भने चाहिँ डी ठिक छ। डी हुने भयो। फाइन्ड द नम्बर अफ ट्रेङ्गल इन द फिगर भनेको यस्तो खालकोमा 24 सो द फलोइङ फिगर विच फ्रम बाई द गिभन सिट भनेको पहिलो भन्ने भयो पहिलो र चौथो सिलेक्ट द फिगर द फोर फिगरबाट द फिगर मेट्रिक्स भनेको छ 1 2 त्यति
त्यो आदित्य 2 2 2 रह्यो। अब यहाँ चाहिँ के भयो भने 1 2 1 2 त्यहाँ 1 2 यो पनि कस्तो हुन्छ भन्ने कुरा रहेछ। यो चाहिँ अब 1 2 3 नम्बरको अरे 1 2 3 नम्बर। यो चाहिँ ठ्याक्क कहाँ भेटिन्छ भन्दाखेरि त्यहाँ भेटेन, त्यहाँ नि भेटेन, त्यहाँ पनि भेटेन। 4 नम्बरमा भेट्यो। रिलेसन बिट्विन द वुमन मदर एन्ड इन्जिनियर एक हुने भयो। सबै मदरहरू वुमन हुने भयो, सबै मदरहरू वुमन भयो, इन्जिनियर नहुन पनि सक्यो भनेपछि 1 हो। द एक्युरेट क्लक एन एक्युरेट क्लक सो 8 o'clock इन द मर्निङ थ्रु हाउ मेनी डिग्री विल द एन्ड रोटेट वेन द क्लक सो द 2 o'clock इन द आफ्टरनुन। के भनेको छ हामीलाई क्वेसनले भने एन एक्युरेट क्लक द स्लो 8 o'clock इन द मर्निङ थ्रु हाउ मेनी डिग्री विल द आवर रोटेट वेन द क्लक सो द 2 o'clock इन द आफ्टरनुन भनेको छ। भनेपछि क्यालकुलेटेड टाइम भनेको छ फ्रम द 8 AM देखि 12 PM भनेको 4 घन्टा, 4 घन्टा फ्रम 12 PM टु 2 AM भनेको फेरि 2 घन्टा, टोटल ड्युरेसन भनेको 6 घन्टा, 6 घन्टा भयो। डिटरमाइन द रोटेसन द लेन्थ आवर भनेको द आवर इज कम्प्लिट द फुल रोटेसन 360 डिग्री 12 घन्टामा 360 डिग्री हुन्छ भने 360/12 भने कति डिग्री हुन्छ 30 डिग्री पर आवर हुन्छ। भनेपछि डिग्री पर आवर रोटेसन भने 6 × 30 भनेको कति हुने भयो 180 180 180। विच टाइप्स अफ द बिम इज सपोर्टेड टु द बोथ एन्ड फ्री टु रोटेट भनेको सिम्पली सपोर्टेड बिम। विच टाइप अफ द बिम इज सपोर्टेड एट द बोथ इन्ड्स एन्ड द फ्री टु रोटेट। बोथ इन्डमा चाहिँ सपोर्ट हुन्छ अनि फ्री टु रोटेट भनेको सिम्पली सपोर्टेड बिम भयो। विच वाट इज द मोडुलस अफ इलास्टिसिटी अफ द स्ट्रक्चरल स्टिल भनेको 200 GPa 200 GPa। मोडुलस अफ इलास्टिसिटी अफ द स्ट्रक्चरल स्टिल भनेको 200 GPa। मोडुलस अफ इलास्टिसिटी अफ द स्ट्रक्चरल स्टिल भनेको 200 GPa 200 GPa। मोडुलस अफ इलास्टिक स्ट्रक्चर 200 GPa। इन्टरनल शियर फोर्स जेनेरेटेड इन द 3-inch arc is always 0। इन्टरनल शियर फोर्स इन द generated in the 3-inch arc is always 0। Internal shear force generated in the 3-inch arc is always 0। What does the term buckling refer to in column? Failure due to the axial compression, failure due to the axial compression, failure due to the axial compression. What does the term buckling refer to the columns? Failure due to axial compression. What does the term buckling refer to the column भनेको failure due to the axial compression. What is the primary purpose of the stirrups in the reinforced concrete beam? To resist the shear force. The primary purpose of the stirrups in the concrete beam भनेको to resist the shear force भयो। What is the principles of the chain surveying भनेको working from the wall to pad. Working from the wall to pad is the principle of chain surveying. Working from the wall to pad is the principle of chain surveying. In the angular method of the setting of the curve, which of the following is used भनेको theodolite. In the angular method of the setting of the curve, which of the following is used भनेको छ theodolite. In the angular method of the setting of the curve, which of the following is used. In the angular method of the setting of the curve, which of the following is used भनेको छ theodolite. In the angular method of the setting of the curve, which of the following is used theodolite. What is the least count of the leveling staff 5 mm. What is the least count of the leveling staff 5 mm. What is the least count of the leveling staff भनेको 5 mm. Which types of the error occur due to the curvature of the earth in the surveying भनेको natural error. Which type of the error occur due to the curvature of the earth in the surveying भनेको natural error. Which types of the error occur due to the curvature of the earth in the surveying भनेको natural error भयो। What is the purpose of the triangulation in the surveying भनेको to establish the control point over the large area. What is the purpose of the triangulation in the surveying भनेको to establish the control point over the large area. Which instrument is used for the precise leveling work भनेको dummy level, tilting level, auto level तीनटै. Which instrument is used for the precise leveling work dummy level, auto level, society, tilting level. What is benchmark referred to the surveying भनेको a point with a known elevation. A point with a known elevation is called point benchmark. Which type
type of the brick is most suitable for the high strength concrete masonry first class which type of the brick is most suitable for the high strength masonry work भनेको चाहिँ फर्स्ट क्लास हो what is the main ingredient of the Portland cement भनेको limestone what is the main ingredient of the Portland cement भनेको limestone which material is also known as the thermal insulation property भनेको glass fiber which property of the material is also known as thermal insulation property भनेको glass fiber which types of the aggregate provide the better workability in the concrete भनेको fine aggregate which type of the aggregate is provide the better workability of the concrete mix भनेको fine aggregate which test determine the soundness of the cement leach artificial test which test determine the soundness of the cement leach artificial test what does the aggregate impact value measure toughness what does the aggregate impact value measure toughness what the lower water cement ratio leads to the higher strength the lower water cement ratio leads to the higher strength the ultimate shear strength of the pre-stressed concrete with the web shear strength cracking but without fracture crack is mainly governed by the limiting value the ultimate shearing resistance of the pre-stressed concrete with the web shear cracking but without fractural crack is mainly governed by the limiting value what does shrinkage refer to the concrete technology decrease in the volume due to drying shrinkage refer to the decrease in volume due to drying shrinkage what does shrinkage refer to the concrete technology decrease in volume due to drying which of the following option does not come into the mineral mixture भनेको सेट रिटार्डर ब्लास्ट फर्नेस slag fly ash र फ्लुम सिलिका फ्लुम चाहिँ mineral admixture हो भने option does not come in the mineral admixture भनेको सेट रिटार्डर चाहिँ हैन what is segregation in the concrete uneven distribution of the material is called segregation uneven distribution what is the segregation in the concrete भनेको चाहिँ uneven distribution of the material what does the soil permeability refer to ability of the soil to allow the water flow ability of the soil to allow the water flow which soil classification system use the symbol like the CL and SW भनेको unified soil classification system unified soil classification system which of the soil classification system used for the symbol like CL and SW भनेको unified soil classification system what does the consolidation mean the geotechnical decrease in the soil volume under water load what does the consolidation means in the geotechnical engineering भनेको decrease in soil volume under the load भयो what types of the test measure the shear strength parameter of the soil भनेको triaxial compression test what types of the measure which test measure the soil strength parameter of the soil भनेको triaxial compression test what does effective stress principal state effective stress equal the total stress minus per water pressure what does the effective stress principal state भनेको effective stress equal to the total stress minus per water pressure भयो which types of the foundation is best for the suited for the weak soil को लागि deep foundation सल्लो भन्दा नि deep foundation सल्लो deep spread र mat मा चाहिँ which type of the foundation best for the weak soil को लागि चाहिँ सल्लो deep foundation what does the scope management involve in the construction project defining and controlling which is included and the excluded from the project scope management involve the construction project भनेको defining and the controlling what is included with the excluded from the project भयो what does the document outline how project risks will be managed भनेको risk management plan what document outline how project risks will be managed भनेको risk management plan in project management what does PROD refer the amount of the time that the task can be delayed without delaying the project completion date in project management what does the PROD refer project the amount of the time that can be delayed without delaying the project completion date भयो what does on value management measure its project performance against the slope cost and schedule so what does the on value management measure in project भनेको छ project performance against the scope cost and schedule which phases involve the executing project plan and monitoring progress भनेको execution phase which phase involve executing project plan and monitoring progress भनेको execution plan भयो what does procurement management involve in the construction project acquiring goods and the service necessary for the project completion what does procurement management involve in construction project acquiring goods and service necessary for the project completion time what does contingency allowance refer in the project estimation additional funds set aside for the unforeseen cost what does contingency allowance refer to the project estimation भनेको additional fund set aside for unforeseen cost which term refer to the process of the determining the value or the worth of the asset or the property भनेको valuation which term refer to the process of the determining the value or the worth on the asset or the property भनेको valuation the construction in the construction contract what does fixed price contract mean भनेको छ price remain constant regardless the actual cost incurred in construction contract what does fixed price contract means भनेको छ price remain constant regardless the actual
actual cost incurred. What does the direct cost include? The construction project भनेको cost directly associated with the labor and the material. What does the direct cost include in construction project? Cost directly associated with the labor and the material. Which document provide the detailed description and the requirement for the construction or specification document? Which document provide the detailed description and requirement of the construction or specification document? Which types of the drawing show the three-dimensional view on the two-dimensional surface भनेको isometric drawing. Which types of the drawing show the three-dimensional view on the two-dimensional surface भनेको isometric drawing. In engineering drawing, what do center line indicate? Symmetricity or the axis which the part are aligned or rotated. In engineering drawing, what does center line indicate? Symmetricity or the axis about which part are aligned or the rotated. What is the section view provide engineering drawing भनेको internal feature. Section view ले internal feature provide गर्छ. Which line represent the type of the boundary between the different material and engineering drawing भनेको chain line. Which line type represent the boundary between the different materials in the engineering drawing. Engineering drawing मा चाहिँ different materials हो. Boundary between the different materials in भनेको चाहिँ chain line ले हुन्छ. What is payback period in financial analysis? The time taken to recover the initial investment for the cash inflow generated by the investment project. The time taken to recover the initial investment for the cash inflow generated by the investment project भनेको चाहिँ त्यो. In economic analysis, what does discount rate represent? भनेको rate used to convert the future cash flow into the present value. In economic analysis, what does discount rate represent? भनेको the rate used to convert the future cash flow into the present value भनेको चाहिँ discount rate हो. Future cash flow लाई चाहिँ present value मा represent गर्नलाई चाहिँ हामीले के भन्छ cash flow. Which concept related to the profitability based on the future cash flow is compared to the initial investment भनेको net present value पनि भयो. Return of investment पनि भयो. Internal rate of return भन्ने all of the भयो. For international tender, how many days prior for the submission of the deadline must be the pre-bid conference held भनेको 15 दिन भित्रमा. For an international tender, how many days prior to the submission deadline must be pre-bid conference be held भनेको 15 days. What is the minimum validity period for the bid where the estimated cost exceeds the Nepali rupees 100 million भने 120. What is the minimum validity period for the bid where estimated cost exceeds Nepali rupees 100 million भन्दा माथिको नेपाली रुपिस 100 मिलियन भन्दा माथिको पैसाको लागि चाहिँ बिड भ्यालिडिटी पिरियड कति हुन्छ भन्दाखेरि 120 दिन हुन्छ. If the engineer name to remove the violation professional conduct, how long must they wait before reapplying भनेको 1 year. If an engineer name is removed due to the violation of the professional conduct, how long must they wait before reapplying भनेको 1 वर्ष. 1 वर्षको लागि. र यहाँनिर मैले टिप्नु पर्ने भनेको एउटा इम्पोर्टेन्ट क्वेसन छ. म्याक्सिमम VALIDITI भ्यालिडिटी PRIOD period of bid where the estimated cost exceed EDS exceed नेपाली रुपिस 100 MILLION मिलियन छ भने कति हुन्छ 120 डेज हुन्छ. त्यस पछाडि अर्को इम्पोर्टेन्ट भनेको चाहिँ फर इन्टरनेसनल टेन्डर हाउ मेनी डेज प्रायर टु सबमिसन डेडलाइन मस्ट बी प्रिबिड कन्फरेन्स भनेको इन्टरनेसनल टेन्डरको लागि कति दिन लाग्छ 15 डेज PRIOR prior to submission TRNATIO and submission deadline must be reviewed. Conference be held हुनको लागि कति 15 दिन. यसरी हामीले चाहिँ पानाको यो कति 11 नम्बर 12 13 14 11 क्विज 11 का 100 वटा क्वेसन सकायौं.